Baik, ceramah buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, good morning, good morning. How are you today? What day is today? How's the weather? How's the weather? How's the weather? Baik, alhamdulillah teman-teman, hari Jumat ya, di hari terakhir kita coba minggu ini. Kita akan lanjutkan materi kita yaitu tentang tema yang judulnya adalah kita sebelum ceramah tutup, kita rangkum bareng-bareng. Tadi kita sudah belajar apa aja sih? Coba. Ada orang yang mau ke depan maju. Coba. Tadi yang pertama kita sudah belajar apa? Belajar. Betul. Belajar apa? Terus saja ada apa lagi? Selain kita belajar. Ada berapa tadi kita percaya? Wassalamualaikum warahmatullahi